Good morning. Myself Sunita Amrutsagar, Assistant Professor, Dr. Babasaheb Ambedkar Mahavidyalay, Pet Vadgaon, Department of Commerce. BCom Part 1st. Subject is Financial Accounting. In last lecture, we have seen the accounting concept. Today, we will discuss the accounting conventions. Conventions. What is meant by conventions? The term accounting conventions refers to the customs or traditions. See this? The term conventions refers to the customs or traditions which are used as a guide in the preparation of accounting reports and statements. The role of convention is guidance for preparation of accounting reports and statements. The conventions are derived by usage and practice. Conventions are derived by usage and practice. The accountancy bodies of the world may change any of the convention to improve the quality of accounting information. Accounting conventions need not have universal application. These are the important accounting conventions. First convention is consistency. According to this convention, the accounting practices should remain unchanged. See this? Accounting practices should remain unchanged from one period to another. It requires that working rules once chosen should not be changed arbitrarily and without notice of the effect of change to those who use the accounts. म्हणजे याच्यामध्ये तुम्हाला वाटेल तसा बदल करता येणार नाही. For example, stock should be valued in the same manner every year. Similarly, depreciation is charged on fixed assets on the same method year after year. डिप्रिसिएशनच्या वेगवेगळ्या मेथड आहेत. जर एक मेथड तुम्ही फॉलो केली तर तीच मेथड तुम्हाला फॉलो करायला पाहिजे. म्हणजे एका वर्षी ही मेथड वापरली, पुढच्या वर्षी दुसरी वापरली, ह्या वर्षी सुरुवातीच्या 3 महिन्याला ही वापरली, दुसऱ्या महिन्याला दुसरी वापरली, तर असं करता येणार नाही. सातत्य असायला हवं. जे काही रूल्स रेग्युलेशन, जे काही ट्रॅडिशन तुम्ही फॉलो करताय त्याच्यामध्ये सातत्य, कन्सिस्टन्सी पाहिजे. इफ धिस अजम्पशन इज नॉट फॉलोड, the facts should be disclosed together with reason. The principle of consistency plays its role particularly when alternative accounting methods is equally acceptable. Any change from one method to another method would result in inconsistency. म्हणजे सातत्य जे आहे त्याच्यामध्ये ब्रेक तयार होतो, त्याला आपण इनकन्सिस्टन्सी म्हणजे गैरसोयीचं आपण म्हणतो, किंवा सातत्य ज्याच्यामध्ये राहत नाही. दे मे सीम टू बी इनकन्सिस्टंट apparently in case of valuation of stocks if the company applies the principles at cost or market price, whichever is less. You know very well about this. When we analyze the stock, we always said at cost or market price, whichever is less. And if these principles accordingly result in the valuation of stock in one year at cost and the market price in the other year, there is no inconsistency here. It is only an application of the principle. An enterprise should change its accounting policy in any of the following circumstances only. पॉलिसी जी आहे ती पॉलिसी चेंज करू शकते, पण कोणत्या परिस्थितीमध्ये? त्यामध्ये फर्स्ट वन, टू ब्रिंग द बुक्स ऑफ अकाउंट्स इन अकॉर्डन्सी विथ द इश्यूड अकाउंटिंग स्टँडर्ड. Second, to compliance with the provision of law.
आणि थर्ड, when under changed circumstances it is felt that new method will reflect more true and fair picture in the financial statement. In these three circumstances, enterprises should change the accounting policy. Okay. Next convention is conservatism. Conservatism. This is the policy of playing safe game. See this? Safe game. It takes into consideration all prospective losses but leaves all prospective profits. Financial statements are usually drawn up on a conservative basis. Anticipated profits are ignored, but anticipated losses are taken into account while drawing the statements. Do you understand what I say? Anticipated loss and anticipated profit म्हणजे भविष्य काळामध्ये होणारा फायदा किंवा तोटा. तर इथं काय केलं जातं? anticipated profits are ignored. प्रॉफिट्स असेल तर इग्नोर केला जातो, पण anticipated losses are taken into account. तर लॉस जो आहे त्या लॉसचा इथं विचार करावा लागतो. Anticipated losses are taken into account while drawing the statement. Following are the example of the application of the convention of conservatism. Means काय? Safe game. See this? Making the provision for doubtful debt and discount on debtors. RDD आपण म्हणत असतो त्याला. Next, valuation of the stock at cost price or market price, whichever is less. आपण हे जे सगळं अप्लाय करतोय त्या पाठीमागचं कारण काय आहे तर कॉन्झर्व्हेटिझम हे जे कन्व्हेन्शन आहे त्या कन्व्हेन्शनचं आपण इथं अकाउंटिंग मध्ये यूज करत असतो. चार्जिंग ऑफ स्मॉल कॅपिटल आयटम्स लाईक क्रॉकरी टू रेव्हेन्यू. शोइंग जॉइंट लाईफ पॉलिसी ॲट सरेंडर व्हॅल्यू as against the actual amount paid, not providing for discount on creditors. These are the circumstances kiwa these are the examples of application the convention of conservatism. Okay. Next convention is disclosure. Apart from statutory requirement, good accounting practice also demands that significant information should be disclosed in financial statement. Such disclosure can also be made through footnotes. Footnote आपण बघतो कोणताही रिपोर्ट असेल तर रिपोर्टच्या खाली footnote दिलेली असते. The purpose of this convention is to communicate all material and relevant facts concerning financial position and result of operation to the users. बऱ्याच वेळेला फायनान्शियल रिपोर्ट बघितले तिथं स्टार्स केलेले असतात, काही चिन्ह असतात आणि त्याचा मीनिंग काय आहे तो फुटनोट मध्ये दिलेला असतो. The content of balance sheet and profit and loss account are prescribed by law. These are designed to make disclosures of all materials facts compulsory. The practice of appending notes relative to various facts and items which do not find place in accounting statements is in pursuance to the convention of full disclosure of material facts. For example, contingent liability appearing as a note. Contingent liability. Market value of investment appearing as a note. काही गोष्टी ज्या आहेत त्या डिस्क्लोजर मध्ये दिलेल्या असतात, फुटनोट मध्ये दिलेल्या असतात, द्याव्या लागत असतात. The convention of disclosure also applies to events occurring after the balance sheet date and the date on which the financial statements are authorized for issue. Such events include bad debt, destruction of plant and equipment due to natural calamities,
major acquisition of another enterprises, etc. Such events are likely to have a substantial influence on the earnings and financial position of the enterprises. Their not disclosure would affect the ability of the users for evaluations and decisions. जर फुटनोट नसतील तर त्याचं इव्हॅल्युएशन करता येत नाही आणि त्यामुळे डिसिजन घेण्यासाठी अडचणी येतात. देयर शुड बी हॉनेस्टी इन डिस्क्लोजिंग इन्फॉर्मेशन. आता काय डिस्क्लोजर म्हणजे मराठीत काय त्याला आपण म्हणतो, जाहीर करणे. द इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज्ड थ्रू अकाउंटिंग रेकॉर्ड्स शुड बी रिलेव्हंट, रिलायबल, कंपॅरेबल and understand by all the concerned authorities. त्याला आपण disclosure असं म्हणतो. Last concept is matching. Last convention is matching convention. Matching. This is based on accounting period concept. Expenses incurred during the period of accounting year should be compared with the income recognized during the same period. Expenses incurred, खर्चाने expenses हे match व्हायला पाहिजेत. This enables to trace out accurate operation result. In order to know true and fair operational results, means profit or loss, of an accounting period, and to show the true and fair view of financial strength of an organization. Adjustments for advances and outstanding be made properly. आपण या ठिकाणी मॅचिंग कन्सेप्ट मध्ये आपण म्हटलं की एक्सपेन्सेस आणि इन्कम जे आहे ते इन्कम त्यांचं बरोबर हिशोब जो आहे तो हिशोब लागला पाहिजे. आणि दिस एनेबल्स ट्रेस आउट द ॲक्युरेट ऑपरेशन रिझल्ट. आणि त्याच्यामध्ये काय केलं जातं, मग ऍडजस्टमेंट केल्या जातात. आउटस्टँडिंग, प्रीपेड, इन्कम इन ऍडव्हान्स वगैरे ह्या गोष्टी इथं पाहिल्या जातात. अँड लास्ट कन्व्हेन्शन इज मटेरियलिटी. फिफ्थ कन्व्हेन्शन इज मटेरियलिटी. According to this convention, the accountant should give importance to relevant or material details and ignore irrelevant or immaterial details in the financial statement. See this, materiality, and give importance to relevant or material details and ignore irrelevant ज्याच्याशी काही संबंध नाही अशा गोष्टी दुर्लक्षित करायच्या. In materiality principle, all the items having significant economic effect on the business of the enterprises should be disclosed in the financial statement. The term materiality is the objective term. It is on the judgment, common sense and discretion of the accountant that which item is material and which is not. For example, stationery purchased by the organization though not used fully in the concept. Similarly, depreciation small items like books, calculator is taken as 100% in the year if purchased through used by company for more than 1 year. This is because the amount of books or calculator is very small to be shown in the balance sheet. म्हणजेच आपण त्याला मटेरियलिटी कन्सेप्ट असं म्हणत असतो. ओके, डू यू अंडरस्टँड? दिस इज द ऑल ट्रॅडिशन्स अँड कस्टम्स. म्हणजे काही व्यवसाय करत असताना काही आपण रूढी म्हणून प्रथा म्हणून काही गोष्टी फॉलो करत असतो, त्याला आपण कन्व्हेन्शन म्हणत असतो किंवा कन्व्हेन्शन आपण त्याला म्हटलं जातं. म्हणजे कन्सेप्ट, कन्व्हेन्शन अँड स्टँडर्ड्स या तिन्ही गोष्टी ज्या आहेत त्या तिन्ही गोष्टी अकाउंटिंग मध्ये महत्वाच्या असतात. कन्व्हेन्शन्स, कन्सेप्ट म्हणजे आपण म्हटलं की संकल्पना किंवा गृहीत. कन्व्हेन्शन म्हणजे ट्रॅडिशन, रूढी, परंपरा.
आणि स्टँडर्ड्स म्हणजे मानके, मराठीमध्ये आपण हे शब्द त्याच्यासाठी वापरत असतो. ओके.